Di alun-alun lir samungaling nu ngawayang nu ngaraka sukma sukma yang pada ngaraga. Maaf para hadirin, saya mengadakan siloka yang ada, tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam pajang kue panjang. Nir panjang punjung panjang ya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal, nyatanya saya yang satu. Menitiskan Buddha Sarawak, Buddha orang dulu Sarawak, zaman sekarang, zaman sekarang. Mengajikan panca duriat, panca lima duria angan-angan. Artinya kita kudu ingat bahwasanya jodoh umur milik rezeki kehendak yang kuasa. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan, yaitu Batara Guru Tua Wayang di nyatanya Ki Lurah Semar Badranaya. Tapi tanah ananggi nanggi pundi ingkang kaeka adi dasa nama purwa eka sawi adi wangalu dasa 10 nama iku cenengan purwa iku wiwitan sanajan tata tita ing dewa menurut cerita adanya di kerajaan Tawang Gantungan. Nyatanya Prabu Kalamurka yang memanggil kedua patihnya, yaitu Prabu Lodra Sakti juga Patih Lodra Geni. Saking kenyamanannya, keindahannya kerajaan Tawang Gantungan yang dihiasi inten emas berlian yang begitu meriah, yang sangat indah dilihat kerajaannya Tawang Gantungan. Ya inilah Prabu Kalamurka yang sedang tergila-gila atau lagi jatuh cinta sama putri Togog Beja Mantri, yaitu Dewi Lelasari. Inilah kita ceritakan adanya di Istana Negara Tawang Gantungan. Pagelaran seni wayang nu digarap ku Ki Dalang. Wayang nu jadi Patih Lodra Geni, Patih Lodra Sakti. Pagelaran seni wayang dipintonkeun ku Ki Dalang. Cepat Pati, cepat, cepat. Baik Gusti. Lokasi jeung Sasmita Sun. Sindir dina pawayangan, sindir tekad keur ngilingan. Sangkan ulah kacang-acangan ngaberung tanpa gerak. Ngaberung tanpa gerak. Wayang teh ngandung siloka, siloka hirup na jalma. Wayang usik ku dalang, jalmi hirup ku Gustina. Enak juga kalau pakai seni apa-apa juga, Dedi. Warga seni padalangan nyangakeun hiburan. Saya Gusti Patih Lodra Geni. Duduk Patih, duduk Patih. Kang, how are you, Kang? Baik. Oke. Masyang-masyang atas sarua gemalar di alam dunya, boga tekad beda-beda. Siapa dina seni wayang? Nyaring jang nyaring nyaring. Boga ciri anu pasti, watak rumah, watak nu ngancing di diri. Ari jasmitani seni wayang, contoh untuk nakida. Saur nira tandana panjang ya sing lenggi. Iya sabda Iya sabda. Saur nira tandana panjang sabda walapat raya dan yang ngasih. Ya. Sewakan busana. Busana menek. Iya maneka Sritin nuning pasewakan busana. Busana maneka warna. Serba kapus piteng ieu pajrah ing sarwa rukma. Iya ing sarwa rukma. Iya sarwa rukma. Ring manik ngarakwata. Iya, inilah kita ceritakan adanya di negara Tawang Gantung. Adanya Prabu Kalamurka di hadapan kedua patinya, yaitu Pati Lodra Sakti, yang kedua Patih Lodra Geni. Dipanggilnya kedua-duanya karena ada yang mau disampaikan sama Prabu Kalamurka tentang keinginan Prabu Kalamurka Berbicaranya Prabu Kalamurka. Syukur bagja kumayangan pati, terima kasih. Sengaja aku panggil diri sampean ini ke hadapan aku pati, karena ada yang mau disampaikan sama diri aku. Aku ingin curhat, mau ngomong ada. Karena aku sedang tergila-gila sama seorang perempuan. Selama ini aku tahan-tahan, semakin lama cinta, semakin lama sayang. Tapi sebelum aku perintahkan sampean, aku mau tanya bagaimana ini keadaan di negara Tawang Gantung. Coba terus terang pati. Bangsat. Sengaja aku panggil diri sampean, ada yang mau disampaikan sama aku. Pap, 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 pap. Pati? Siapa yang ngebilang papais? Tapi sebelum aku mau ngasih masalah diri aku mau tanya bagaimana ini keadaan di negara Tawang Gantungan. Hai? Barangkali dari rakyat atau dari pati masalah gaji kurang, tinggal ngomong sama pimpinan pati. Yang penting mah jangan ngomong di belakang kalau masalah kekurang gaji mah aku yang somal. Somal itu malu. Coba ngomong pati, ngomong. Ya menurut apa yang Kanjeng Gusti lihat, masalah keadaan diri saya telah cukup ini menjadi patih di Tawang Gantungan. Masalah kekurang saya tidak merasa Gusti. Saya cukup sandang kalawan pangan. Saya terima kasih sudah dipercaya ini menjadi patih di negara Tawang Gantung. Syukur. Patih. Lodra geni. Ya, nggak bedanya Gusti apa yang dikatakan sama Kakang Lodra Sakti. Ya saya mah begini aja udah sehat. Ikut we. Ya begitu juga saya semenjak ini menjadi pati di sini. Kekurangan mah udah nggak ada Gusti. Ih, nggak ada yang kurang. Malah saya mah niat hari ini bini mau nambah Gusti. Emang punya bini? Bini saya udah 5, Kang. Ih, saking berkahnya kerja di sini. Punya bini 5, 1 aja diomelin mulu. Ih, masalah diomelin mah wajar, Kang. Itu mah bumbunya rumah tangga. Bumbunya rumah tangga, tandanya bini ngomel sama kita, itu tandanya saya. Diomelinnya udah mah resiko. Alhamdulillah Gusti, masalah sandang kalawan pangan ini di negara Tawang Gantungan dari rakyatnya juga sudah cukup. Keadaan negara ini aman Gusti. Terima kasih dari saya. Cuman saya mah usul itu aja Gusti. Atau tahun ini mah gaji naik atau dikit. Wah. Ih, masalah gaji mah jangan diomongin. Ya boleh aja usul mah, itu mah terserah mau dipakai syukur enggak ya udah Kang. Apa malum zaman sekarang ya apa-apa ge murah nggak ada, apa-apa ge mahal. Kau mau inget lebaran tahun kemarin mah ya saya mah Kang orang-orang beli ini, saya mah tuh bang beli bandeng ya palanya doang atuh. Jangan diomongin di sini Pati. Kedua, ada yang mau disampaikan sama aku. Sebenarnya aku memanggil diri sampean Pati. Aku ini sedang tergila-gila sama orang perempuan. Pati kebayang-bayang, keimpi-impi si Denok, si Montok, si cantik bulitik. Sampai-sampai aku tidur tiap malam kebayang ke mimpi-mimpi Pati. Ya, saking aku tergila-gila, aku lihat di kolong balai ada mata 2. Aku longok, aku deketin, aku kira Dewi Lelasari, ternyata anjing lagi nelor. Ois.